Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Muli konse kumene muli. Yai pano we have two major developments. Tindima breaking news ogwana atatu. Ndithu ali panopa ofunika ati patsilani dofunikira kwambiri pa it's like a major shift. Pali kusintha kwakukulu pa nkhani ya nkhondo imeneyi. So choyambirira pano tinene kunena kuti a Trump abwera ndi decision yonena kuti maiko achiluya akuyenera kuti alipire ma damages amene America yapeza ku nkhondo imeneyi. America ndithu almost yaluza zinthu zambiri kwambiri zama billion, not million koma billion dollars. Zimarada, zimachani, mabarracks, amene zambiri kwambiri. Nde iyeyo makamaka akuyenera kuti awauze maiko achiluya. Saudi Arabia, Qatar, UAE, Kuwait, amene alipire kuti abange fix ma damages amene achitikawa. Rubio told Al Jazeera there that the US will continue to support its allies in the region, but at the same time, the White House has suggested that President Trump will ask Arab countries to cover the costs of the war against Iran, which is estimated to be in the billions. How likely are these countries that have been under attack? Mwaimva nkhani tsopano mmene ikhalira. Nkhani mwaimva mmene ikhalira. So, mene tingopanga pang'ono kuti munamvetse chimene chikuchitika. America inazabwera maiko achiluya. Ndikawuza kuona kuti ku dziko lapansi kuno kuli ma threat. Kuli nyambalo, kuli ma villains, anthu oyipa kwambiri. Russia, China, Iran, right? North Korea. So maiko amene wawa iniyo kuti mukhala pana chitetezo sigwira. So first of all, tipange zinthu ziwiri. Tisainirane petro ndi dollar. Mafuta ano muzigulisa madola. That's why kumalawi mafuta akasowa timasakasaka madola. Siri masakasaka ndalama zakuti zakumene kumachokera mafuta. You understand what I mean? Chabwe. Number two, muzilipasa ndalama imene amachita protection fee. We protect you. You have to pay for your military. We protect Saudi Arabia. Would you say they're rich? And I love the king, King Solomon, but I said, King, we're protecting you. You might not be there for 2 weeks without us. You have to pay for your military. You have to pay. And Japan is going to also contribute. You know, Japan, we protect Japan. They pay us a small percentage. We protect South Korea. They pay us. And by the way, we're doing great on North Korea, but South Korea, they got to reimburse us. They got to reimburse us. Okay. So, maiko achiluya anagonera mitu okay chabwino. Ziko mukwambiri Trump. Ziko mukwambiri. Kenako nkhondo yayamba. Okay? Nkhondo isanayambe, maiko achiluya anali clear kwenena kuti musagwiritse ntchito mabase athu popangira attack dziko la Iran. So, mimi ndikuona kuti maiko achiluya sanali involved mu nkhondo imene. Amene anali involved, amene amapanga push ndi Israel. You understand what I mean? So, maiko achiluya anajoina later on after ajina Trump omwe watauza kuti awaru ndiye ofunika mujoina ndiye amathandizira mwankachibisira. Koma kumambira kwenikweni maiko achiluya anakana kuti do not use our bases. You understand what I mean? Chabwe. Maiko achiluya anali ndi mentality ina, anali ndi kaganizidwe kena. Kamene nawapusisa nawo kuti tufane mabase amene tayikata maiko manumu kuti zikutetezana.
pamene chilungamo chenicheni mabase anayika nkupanga surround Iran chongoti adzayipanga ataki bwino Iran nanga si mabomba ochoka ku America straight kupita ku Iran alibe pakufunika mayiko amene ali around ozungulira dziko la Iran, so anayika mabase amene ali cholinga cha America kunali kuti tidzafupikire koma ponamiza uku powauza aluya mawazi kuti tikufuna kuti inu tizukutetezana that's why tikuyika mabase athu munomu. So nthawi inakwana pamene mabase amene anaonongedwa after mabase aonongedwa kuphatikiza posa zinaso even za dziko za mayiko amene amachitira RGCC countries. So aluya akwena kupanga demand, akwena kufusa security company, yes, ama ilipira anasena na madiru amene akuifusa kuti kodi inuyo chirozani chiri kuti instead koma zimezi kuitika zake zana kuti yani ma Americans aja afuna so mayiko achulu yaja kuti maphanga mulipira zinu zati zaonongeka mayiko mwanu mukwenda kulipira koma amene kulipira ndi nani? Amene kulipira ndi Israel. Koma ayi singalipire koma kuti mayiko achulu atani amulipire Trump uyu. Ansala sitinayipeze sikunabwera ansala ma official statements sanatuluke bwinobwino zonse zikapya tikuwuzana kuti mayiko achuluya ayankha kuti yani akhalabe choncho ngati mbuzi basi kumangotsatira kufuna chitetezo cha Trump ndi ma Americans kama chinga chitika nchani koma sisi kumveka zitsika bwanji America ikafusa ikauza kuti akauze mayiko achuluya kuti apange alipire ma damages amene akuchitika amene achitika mmuchino ku ma bases awo ndi ma assets awo mayiko mwapo. How? So that's why Trump amayankhula pompano kuna kuti Saudi amagisa yani my ass amagisa mbuyo yanga amagisa thako langa komanso akwena kukhala nice to me. Zimene zanga pange ndani, who does that? Pazula basi wana amapanga zimezo ndani ndo khao amene amachita kuti mabuli. So nkhani yoyambira ndi imene. Nkhani ya number 2. Nkhani number 2 ndito kuti Trump akwauza ose aku State House kunena zoti nkhondo iyi afuna ayithetse popanda kutsegula Strait of Hormuz. Strait of Hormuz ikhale olo basi sangatsegule so was fine ikhale koma nkhondo ayithetsa mwachangu afuna ayithetse nkhondo ya Iran olo popanda kutsegula Strait of Hormuz. Yes, poyambira anapeleka 48 hours kana wanapeleka 5 days kana wanapeleka 10 days ndipo Iran mukwena kutsegula Strait of Hormuz mwana kutsegula ndi kuphwanyana muona mazangazime muona njonji muona A B C D zambiri koma still sipanatsegulidwe. Iran ina challenge. So my report ochoka ku State House akona kuti Trump akuvomereza kuti panthu yasipangatsegulidwe. So actually we have to end the war without opening the Strait of Hormuz. Popanda kutsegula Strait of Hormuz. Akutero. And President Trump, I think yesterday, saying that we don't need to reopen the Strait of Hormuz to end the war. What is this mixed messaging and the mixed signals from the Americans? President Trump has reportedly told aides that he's willing to end the U.S. military campaign, even if the Strait of Hormuz remains largely closed. That report is in the Wall Street Journal. It comes after Iran attacked a fully laden Kuwaiti oil tanker that was anchored at the Dubai port, damaging the hull and starting a fire on board.
So a Trump apereka mapost awiri amene remember kuti nkhani ya mauza anthu aku State House komano apanga tweet ma message ma post awiri amene akuyikira umboni akuyikira ndemanga pa nkhani imene iyi. Choyambirira post yoyambirira ndi imene ayankhula kunena kuti maiko nonse NATO achina UK chanchane onse maiko amene nonse amene mwakana kupita kukatsegula pa Strait of Hormuz dziwanizi ngati mukusowa mafuta ali ndege tanu choyambirira muli ndi zinthu zoti muchite gulani from United States of America gulani ku America kapena apo yayi mupite ku Strait of Hormuz mukatsegula nokha muphunzire kumenya nkhondo panokha osamangodira America yayi muzatikumbukira muzatifuna zikomo kwambiri. So you made post umbrella. Post number 2. A Trump atumiza daily kuyankhula France. Kumuza Emmanuel Macron. Kwanza di France wakhala friend amene sanali friendly the bond unhelpful osatandiza. Komanali nzake wa Butcher wa Iran anashana zati Ayatollah Khamenei ananza kwa amene ujayo koma pano tinamupha basi. So I mean akafuna chanchani ndio abira akarunga okha mafuta akadusa okha akatsegwa ku Strait of Hormuz awina France. So mene ngona kuti ma message awira amene wawa akuphatikizira pamphekesera amene tikumva ija uko kuti akulu wali ndi pena bage basi abanga chiganizo kwa kutsesa nkhondo kwa kutsegwa Strait of Hormuz. You see, a Trump ma message sobano amene akumayankhula pano bando okhuzana ndi ife siri kufunika Strait of Hormuz tindi mafuta kuposa nali yese tindi mafuta kuposa Saudi kuposa ndani ayambaso maramaso. And you know, they're affected. The amazing thing is we don't need the Hormuz Strait. We don't need it. We don't need it at all. We have so much oil. Our country is not affected by this. We have twice the amount of oil as Saudi Arabia or Russia, and soon it'll be 3 times the amount. Chris, you want to speak to that? Koma zimene kuyankhulazi zona ngati iwo akutali mafuta njani why mafuta awera ku dziko lawo, why mavuto akuchitikabe ku dziko lawo pankhani kuza ndi energy gas wakwera. Why? By the way, ma Americans ndi akuya kwambiri adanaye kukhosa Trump 61%. Imagine number ikulu kwambiri, over 50%. Nkhani yake Trump wayambisa nkhondo amene yapangisa kuti ifeyo tivutike. So amene wandithundi ma major developments ma breaking news amene nayo amene wawa. So guys, thank you so much.